os ydyn nhw'n defnyddio y byddalled newydd mae aelod o staff ar yn bod efo'r tîm ysgol Cymraeg. If schools are using the changing rooms, can I please remind you that you must have a staff member with them. Can I hefyd ofyn bod chi yn casglu eich ffwrdd ysgol Cymraeg? Can I also ask that you do collect all your litter and put them in the bins provided, please? Olwg I cau 11 os gwelwch yn dda.
a penalty. Gemau nesaf am 2 o'r gloch. The next game is for 2 o'clock. Cai 5, pitch number 5, Bryn Tirion yn erbyn Maes Teg. Cai 6, pitch number 6, Bro Morgannwg yn erbyn Gorllewin Caerdydd. Cai 7, pitch number 7, Esgob Gor yn erbyn Cwmronda. Cai 8, pitch number 8, Henedre yn erbyn Caerdydd. Cai 9, pitch number 9, Kenneth Sant yn erbyn Chepstow. Caerdydd, pitch number 10, Ysgol Ysgolde yn erbyn Ysgol Brodyr. Cai 11, pitch 11, Ysgol Esgob Llandaf yn erbyn Llangynwyd. Cai 12, pitch number 12, Gwyr yn erbyn Morriston. Cai 13, pitch 13, Bromdale yn erbyn Rhys y Wain. Cai 14, pitch 14, Maes y Gwendraeth yn erbyn Bro Gwaun. Ysgol Penydre I Cai 8 ysgolch yma. Penydre to pitch number 8, please. Push him off it! Just push, Greg! Good push, Greg!
Morrison i Cantindeg os gwelwch yn dda. Gwyr and Morrison to bridge number 12, please.